Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bilgisayar dersi giriş bölümünde sayı sistemleri miz var. Sınavdan önce ben bunları açıkçası e, faydalandım. Siz de faydalanın diye ufak kurallar ve hemen akabinde yapay zeka ile hazırladığım sorular yan yana koyup tabloyu da sağ tarafta gösterdim ki böyle şöyle üstünü beraber görüp anlayıp böylece sınava iyi çalışalım istiyorum. Ee, Burada sayı sistemlerinin birbirine dönüşümünü göreceğiz. Totalde 12 tane var. Şimdi tabloyu nasıl yapacağınız hakkında. Başta ben de biraz yaklaştım arkadaşlar. Zor, ön yargılı gibi vesaire fakat öyle değil. Şimdi ilk başta 8 tane sıfır, sonra 8 tane bir, sonra o 8 yarıya iniyor. 4 tane sıfır, 4 tane bir, 4 tane sıfır, 4 tane bir. Dörtlü sistem olduğu için arkadaşlar 2 üzeri 4 16 tane sayımız olacak totalde ve sıfırla başlayacak 15'e kadar. Ve 9'dan sonra bu A, B, C, D, E, F olarak gidecek. Hemen tamam devam edeyim. Şurada mesela 4 tane 0 4 tane 1'di ya. Bu sefer o da yarıya indi. 2 tane 0 2 tane 1 2 tane 0 2 tane 1 vesaire aşağı doğru geliyor. Sonra o 2 de yarıya iniyor. 0 1 0 1 0 1 0 1 en son sayıya kadar. Burada dikkat etmeniz gereken 10 sayımız A'ya tekabül ediyor. 11. sayımız B'ye. Böyle 15 de en son F'ye tekabül ediyor. Şimdi ilk sorumuzda bir onlu sistem bir sayımız var. 16 sistemde karşılığını sormuş. Arkadaşlar onlu sistemde herhangi bir sayı başka bir sayıya çevirdiğimizde onlu sayıyı bölüyoruz devamlı. Yani sağdaki sayı devamlı bölüyoruz. 27'yi 16'ya böldüğümüzde şöyle sağdan sola yazıyoruz arkadaşlar. Sayı bir daha bölünmediği zaman yazmıyoruz. Yani bir de durdu. 1'i yazdım ben. Peki 11. sayımız tabloda neyi gösterir arkadaşlar? Hemen bir bakalım. 11. sayımız neymiş? B'ymiş. Yani 1B. Sağdan sola yazdığım için de 1'i buraya. 11 de B'ye tekabül geliyordu. O da buraya. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bakalım. 4 ve 16 sayısının ikilik sistemde karşılığı nedir? Arkadaşlar şimdi F sayımız ne? Bakalım bir tabloda. 4 tane 1. Şimdi 4 tane bir yan yana yazıyoruz. Ve 4 sayımız peki tabloda neye tekabül ediyor? 0, 1, 0, 0. Şimdi bunu ikili sisteme çevirmişiz ve şöyle olmuş yani. Yazdık direkt 4 tane birimizi. Ve burada niye 0 yok dediğinizi duyar gibi. Bu 0 arkadaşlar olsa da olmasa da sayı değişmiyor. Aynı şey. 0 yazmadan 100 ve 1, 1, 1, 1 gibisine. Cevabımız bu. Şimdi 3'e geçelim arkadaşlar. Ne demiş 3'te? 58 onluk sayısının evet yani birdeki gibi bir onluk sayı herhangi bir şeye çevrildiği zaman direkt bölünecek arkadaşlar. Hemen 58'i 8'e bölelim. 7 kere var. 56, 2, 7 bir daha bölünem ve durdu. Tamam. Şimdi sağdan sola yazıyoruz. 7, 2. Cevabımız bu. Tabi siz bunu paranteze alıp şuraya da 8 yazacaksınız. Yani şuradaki gibi 4'teki gibi. Evet dördüncü sorumuzda 64 8 sayı 8 tabanında sayısının onluk sistemde karşılığı nedir? 10 açıkçası basit yani hem onluk tabanlı da olsun ona çevirdiğimizde de olsun onun kuralı solda olduğu zaman şöyle diyeyim bölüyorsunuz sağda olduğu zaman bu sefer sağdaki sayı üstlerini artırarak çarpıyorsunuz. Yani şöyle mesela 64 sayımız var. 4 çarpı 8 üzeri 0 6 çarpı 8 üzeri 1. Burada sayı olsaydı devamı böyle gelecek. Misal 5 olsun. 5 çarpı 8 üzeri 2. Misal 4 olsun. Veya farklı bir sayı olsun. 3 çarpı 8 üzeri 3 gibisinden öyle gidecek ve siz çıkan sonucu 8 üzeri 0,1. Bunları biliyorsunuz zaten. 52 ve 8 tabanında yazıyoruz. Evet. 57 sayısının 8 tabanında tabii bu. 16'lık sistemde karşılığı ne diye sormuş. 2 üzeri 3 8 yani üçlü alıyoruz. Ne demek istiyorum? Hemen bakalım. 7. Desimal sayımız neye tekabül ediyor? 0, 1, 1, 1. Burada 3 tane alacağız. Yani sağdan 3 tane. Hemen aldım yazdım. 5'e bakıyoruz. 5 neye denk geliyor? 0, 1, 0, 1. 3 tane alacağız. 101 yazdım. Şimdi bunu 16'ya çevireceğimizden dolayı e, dörtlü alıyoruz sağdan sola. 4 tane aldım ben. 1, 1, 1, 1. Kaldı ne kaldı? 0, 1. 0, 1'imi yazdım ama 2 tane eksik kaldı. İşte bu 2 tane eksik kaldığı zaman 0 ekliyoruz. Sıfırlarımızı ekledi. 0, 0, 1, 0 ve 4 tane 1. Şimdi bunu 16'ya çevireceğiz. Yani 4 tane 1 neye denk geliyor? Tabii ki F'ye yazdık. Ve 0 0 1 0 neye denk geliyor? 0 0 1 0 o da 2'ye geliyor. Yani cevabımız 2F. Evet hemen bir sonraki soruya devam edelim. AF 16 sayısının 16 tabanda sayısının 8'lik sistemde karşılığı nedir? Şimdi F neydi arkadaş? F 4 tane 1'di değil mi?
Ben şöyle yakınlaştırayım. Tamam. 4 tane birimizi yazdık. Hemen şöyle göstereyim size. Tamam. Şimdi A'ya bakıyoruz. A ne? 1 0 1 0. 1 0 1 0. Şimdi bunu biz 8'liye çevireceğiz değil mi? Bu sefer 8'liye çevireceğimizden dolayı üçlü alacağız arkadaşlar. Dörtlü yazdık ama üçlü alacağız. Yani ne demek istiyorum? 1 1 1. Hemen bakıyoruz. Tabi soluna sıfırları eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sıfırları ekleyin ki aklınız karışmasın. Üçlü alacağız. 0 1 1 1. Hemen bakalım. 0 1 1 1 7 yaz. Tamam. Gel şimdi bir üçlü daha. 1 0 1. Tabi soluna 0 ekliyoruz. Yani 0 1 0 1. Hemen bakalım o arkadaş neye denk geliyormuş. 5'e yaz. Geldik şimdi şuraya. 0 1 ve 0. Tabi burada gene bir sayımız eksik olduğu için 0 ekledik. Yani 0 1 0 neye denk geliyor? Ve tabi bu şimdi burada eksikti, biz onu 3'e tamamladık. Tabloda da bir 0 daha ekliyoruz. Yani 0 0 1 0. 0 0 1 0 yani 2'ye yazıyoruz ve cevabı yapıştırıyoruz. Evet, 7. soruyla devam edelim arkadaşlar. 1 0 1 0 iki tabanlı sayısının 8'lik sistemde karşılığı nedir diye sormuş. 8 dedim tabi, muhtemelen kafanızda bir şeyler oluşmuştur diye düşünüyorum. Üçlü olarak alacağız. Yani hemen soru üzerinde 0 1 0 aldık. Kalan biri yazdık. Bunu da 3'e tamamlamak için 2 tane 0 yanına ekledim. Böylece üçlü gruplar halinde yazdım. Şimdi bunu tabloda görmek için ise bunu daha 4'e tamamlayacağız. Yani ne demek istiyorum? 0 0 1 0. 0 0 1 0 2 yaz. Kalan ne kaldı? 0 0 1. Ben bunu 4'e tamamlayacağım. O zaman 0 0 0 1. Yani şu arkadaş 12. Umarım anlamışsınızdır bunu. Evet, 8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Ne diyormuş? 63 8 tabanda sayısının ikilik sistemde karşılığı nedir? Tabii 8 dediğim anda üçlü gruplar kafanızda bir yukarıdaki sorulara göre bir hatırladınız. Açıkçası şöyle mesela 3'e bakıyoruz. 3 ne denk geliyor? 0 0 1 0 ama üçlü gruplar halinde alacağımız için 0 1 1. Evet. Hemen yazalım. 0 1 1. Tamam. Gelelim 6'ya bakalım. 0 1 0. 0 1 1 0'mış. Tabii üçlü alacağımız için 1 1 0 yazıyoruz. 1 1 0 yazdık. Ve gelip direkt buraya yazıyoruz. Tabii parantez dışında 2. Bu şekilde. Evet. 9. soruyla devam edelim. 1B 16'lık tabanda sayısının ikilik sistemde karşılığı nedir? Okey. Şimdi B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş? 1 0 1 1. Yazalım 1 0 1 1. 1 de zaten biliyorsunuz tablodan 0 0 1. Okay. Şimdi gelip bunu sağ yazıyoruz. 1 1 0 1 1. Evet, sıfırları niye yazmadım? Diğer önceki sorudan da anladınız. Yani aynı şey oluyor. Ondan yazmıyoruz. Şimdi gelelim 10. soruya ama şöyle biraz yakınlaştıralım. Tamam. Ne diyormuş 10. soru? 74 sayısının 10 tabanında tabii bu. 8'li sistemde karşılığıydı. Tabii bu 10 olduğu için arkadaşlar hemen direkt bölme aklınıza geliyor. Solda olduğu zaman bölme, sağda olduğu zaman diğerlerinin bir üstü çarpılarak çarpılıyor. 10 basit açıkçası. Hemen bir bölme işlemi yaptık. Şurada daha da bölünmüyor. Sağdan sola geldik. 112 yazdık, geçtik. Evet. 11. soruyla devam edelim. 23 8 tabanda sayısının onluk sistemde karşılığı nedir? Evet, dediğim gibi yani 10. soruda zaten söylemiştim. 10 sağda olduğu zaman yani şöyle 23 3 çarpı 8 üzeri 0 2 çarpı 8 üzeri 1 misal bir sayı daha olsun 1 olsun, o da 1 çarpı 8 üzeri 2 gibisinden gidiyor ve bunları topluyoruz, cevabı yazıyoruz. Ve son sorumuz 12. soru arkadaşlar. Bu soruyla beraber bakalım 45 8 tabanda sayısının 16'lık sistemde karşılığı ne diye sormuş arkadaş. Tabi 8 olduğu zaman her zaman şey yapıyorsunuz. Üçlü gruplar halinde indiriyorsunuz. 5 neymiş? 0 1 0. Tabi bize 3 tane lazım olduğu için 1 0 0. Şuraya yazdık arkadaşlar. Sonra 4'e bakıyoruz. 1 0 0 0 üçlü lazım olduğu için 100'ü yapıştırdık. Şöyle bir 8'den 16'ya bir kural daha var hemen. Bu sefer de arkadaşlar biz bunları 4'er alacağız. Yani ne demek istiyorum? 1 0 1 0 1 0 1 0. Ne kaldı? 0 1.
0, 1'i yazdım ve 4'e tamamlamak için 2 tane 0 ekledim. Bunlar dörtlü gruplar haline geldi değil mi? Tamam. Şimdi bunları tabloda bulalım. 0, 1, 0, 1 neye denk geliyormuş? 5'e denk geliyormuş. 0, 0, 1, 0 neye denk geliyormuş? O da 2'ye denk geliyormuş arkadaşlar. Böylece 12. soruyla beraber bütün kurallarımızı bitirdik. Umarım faydalı olmuştur açıkçası. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.